Depi gramatin 7h30 nou la, inn dir nou yer vini 9h pou ranpli nou form, parski yer letan ti ariv 3h, zot dir form pena, inn fini, nou ena nou lakaz. La, depi gramatin 7h30 nou vini, mo'nn telefonn sef Sekirite Sosial, mo'nn koz ar li personelman, li dir mwa, se, inn avoy kat ofisie dan enn vann pou vinn la, pou vinn ranpli nou form. Me ziska ler nou pankor gagn personn. Depi 9h laport ferme, pena okenn ofisie. Mwa, mo dimande, bann ofisie la kote? Zot bizin la pou travay, pou ranpli nou form, parski nou, depi gramatin, nou tou kal la nou. Nou pe fer seki bizin fer dan lord, be la, se koumadir nou pe koumans, zot pe pran nou pou enn bann boufon. Pa vre? Depi gramatin, ena dimoun ansint, ena ti baba, la nou dan lapli tou depi gramatin la. Nou trankil, pankor manze, nanye. Be sa nou pe dimande ki zot pou fer avek nou. Wi, mo'nn sone, inn dir kouma kat ofisie pe vinn dan enn vann. Inn avoye Ti Rivier tou. La, ena kat pe vinn Pointe aux Sables, oblize ena ofisie la, be pena ziska ler. Nou ankor pe atann. E depi gramatin, sa bann dimoun la? Wi. Nou tou la depi gramatin, depi gramatin, ena dimoun la depi 6h. Mwa, mo'nn vinn a 7h30, pena personn. Be sa nou pe dimande ki pou fer. Zis pou resi dibout dan lake sa. Wi, zis pou dibout dan lake. Atansion, lake tro long. Ay la. Be la nou pe dimande ki nou pou fer. Sa nou pe les ofisie vinn la. E mem si ofisie vinn la, li pa kapav ale 3h, bizin fer overtime. Mwa, sa mem mo ena pou mo dir. Mo bizin travay, fer so devwar. Ofet, yer, apre ki sitiasion ti tandi isi, dakor, kan bann ofisie pa ti pe kapav trouv enn solision pou problem sa dimoun la, nou'nn asize ansam, nou'nn koopere, nou'nn trouv enn fason pou ki kapav rezoud problem sa bann dimoun la. Nou'nn deplase depi isi, nou'nn al Astro Court pou gagn bann repons ki bizin. Dakor? E la, kouma to trouve, tou sa bann dimoun la, depi gramatin zot la, e la, kouma zot inn dir yer ki komkwa zot pou gard lekalm, ziska prezan to pe trouve inn gard lekalm. Me selman bann dimoun la, zot enn sel zafer zot pe reklame, se pey zot, fer travay seki bizin, pou ki, koumadir, zot osi zot kapav gagn sa ti kas la. E ena enn zafer ki mo ti a voudre fer enn lapel a lotorite konserne. Get lao la. Letan pe vinn gri la. Sa bann dimoun la pe vinn reklam kas, pe vinn ranpli zot form, afin ki, koumadir, zot osi zot kapav gagn sa ti kas la. Me si lasitiasion, nek imazinn enn senario, lapli nek tonbe la, delo la re rant kot sa bann dimoun la ankor, be la ki pou arive sa enn kout la? Be bann dimoun la, zot pou koul sa bann dimoun la ankor plis. Me li pa korek ditou. Yer nou'nn fini trouv enn konpromi pou sa. Bann seki pa'nn resi ranpli form yer, inn dir ki komkwa ofisie pou la gramatin pou ranpli form sa bann dimoun la. Alor mwa, mo dir lotorite konserne, rann enn servis, depi gramatin sa bann dimoun la pe kolabore. Fer enn demars, fer travay ki bizin, parski si sa pa pou kontigne, si sa pou kontigne koumsa, apre si bann dimoun la pou ena enn move reaksion, zot pou bizin blam zot mem lerla. Mersi. Inn donn nimero, nimero la, laba pa servi, dir ou vinn dan ou landrwa. Kan ou vinn dan ou landrwa, pena ofisie travay la. Be ki pou fer nou? Me savedir li dir nou bizin dan nou landrwa, nou pa kapav pas lor. Me selman bizin ofisie ki la. Ofisie la. Sa, se ofisie. Ok.